Aplica silicona desde el centro de la primera hoja hacia la derecha. Toma una hoja que ya tenga su pliegue en el centro. Hola, hoy vamos a crear este sensacional helecho hecho con cinta satinada y con ayuda de un cono de papel higiénico. Vamos con los materiales. Cinta satinada verde, encendedor, maceta de plástico, aplicador de silicona, cono de cartón. Toma la cinta verde, con su parte satinada hacia arriba, dobla en dos. Marcar la línea con el fuego. Cortar con la forma de la mitad de una hoja larga. Hacer pequeños cortes a lo largo del borde. Sellar con el calor del fuego. Así queda. En total son 28 hojas. Toma el cono de cartón. Doblar la hoja en dos, con la parte opaca hacia arriba. Coloca en el borde del cono. Aplica silicona del centro hacia la derecha, solo sobre la cinta, sin tocar el cono. Coloca encima otra hoja. Vuelve a aplicar silicona del centro hacia la derecha, solo sobre la cinta, sin tocar el cono. Coloca encima otra hoja. Continúa con el mismo procedimiento hasta completar 10 hojas. Observa que al colocar la última hoja,
Aplica silicona del centro hacia la derecha y levantar la primera hoja para colocar y pegar encima. Toma una hoja previamente con el doblez en su centro. Pegar en medio de dos hojas anteriores. Aplica silicona desde el centro de la primera hoja hacia la derecha, pero esta vez cubre la que sigue. Pegar la segunda hoja. Vuelve a aplicar silicona desde el centro de la hoja anterior hacia la derecha, pero esta vez cubre la que sigue. Pegar la tercera hoja. Continúa con lo mismo hasta completar 10 hojas. Toma una hoja que ya tenga su pliegue en el centro. Colócala entre dos hojas de la anterior fila. Aplica silicona desde el centro de esta hoja hacia el lado derecho. Pegar la segunda hoja. Coloca nuevamente silicona desde el centro hacia la derecha. Pega la tercera hoja sobre el área con silicona. Continúa repitiendo estos pasos hasta que completes un total de 8 hojas. Cortar el excedente si es necesario. Toma 2 piezas de cinta verde. Aplica silicona en el borde. Unir por sus lados. Utiliza el mismo cono de la flor para marcar el círculo. Cortar. Sellar el borde. Aplica silicona en la base de la planta. Pegar el círculo. Y el momento más esperado. Retira el cono. Y es este el sorprendente resultado. Finalmente, pegar en la maceta. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete.
Hasta la próxima.